Yakhauj yuav Le-as thiab Laxees ua poj niam. Tsis ua li cas dab laug, kuv yeej txaus siab ua hauj lwm dawb rau koj. Tab sis Lanpas kuj tsis kam hais tias seb Yakhauj xav tau dab tsi. Lanpas kuj muaj ob tug ntxhais, tus ntxhais hlob hu ua Le-as thiab tus ntxhais yau hu ua Laxees. Le-as kuj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg, tiam sis Laxees zoo nkauj thiab txaus nyiam tshaj plaws li. Me tub, seb koj xav tau dab tsi, xya lub xyoo koj ua hauj lwm rau kuv mam muab rau koj. Wb yog kwv tij txiv tub, tiam sis tsis ntxhais Laxees rau kuv yuav poj niam rau kuv xwb. Nkawd ob leeg kuj pom zoo raws li tau hais los ntawd. Yog li ntawd Yakhauj thiaj li ua Lanpas qhev, yug Lanpas cov yaj thiab cov tsiaj txhu txhua yam huv si. Yakhauj ua hauj lwm rau Lanpas xya lub xyoo ntiam, tab sis vim nws nyiam Laxees heev li, yog li ntawd txawm yog xya lub xyoo ntiam los nyuam qhuav zoo li ob peb hnub rau Yakhauj xwb nawb, rau qhov Laxees zoo nkauj heev. Yakhauj kuj rau siab ua nws txoj hauj lwm kawg nkaus kom cov tsiaj huam vam thiab tsis pub ib tug tsiaj twg yuav xiam li, kom txwm nkaus xya lub xyoo raws li txoj kev cog lus. Tom qab thaum txwm xya lub xyoo lawm ces Lanpas kuj ua ib rooj noj haus loj kawg nkaus txhawm ua Yakhauj rooj tshoob rau Yakhauj ntag na. Tiam sis nyob rau Yakhauj lub rooj tshoob ntawd, Lanpas tsis muab Laxees rau Yakhauj, tiam sis Lanpas tseem muab tus ntxhais hlob uas yog Le-as rau Yakhauj xwb, thiab muab cev khaub ncaws nkauj nyab nrog rau txoj phuam npog ntsej muag rau nws. Thaum tsaus ntuj Yakhauj kuj coj Le-as los pw rau hauv txaj, tiam sis Yakhauj kuj tsis paub hais tias nws yog Le-as. Yakhauj thiaj li tau nrog Le-as pw ib hmos ua ke lawm. Thaum kaj ntug Yakhauj pom tau hais tias tsis yog Laxees, Yakhauj thiaj mus nrog Lanpas tham. Peb txoj kev cai hais tias koj yuav muab Laxees tau ua ntej tus niam laus. Koj rov qab ua hauj lwm rau kuv xya lub xyoo ntxiv, ua cas koj ho muab Le-as rau kuv xwb? Yog li ntawd lawv kuj rov qab noj tshoob noj kos xya hnub thiab xya hmo tom qab ntawd, kom dhau txoj kev cai raws li cov neeg no ib txwm uas lawv coj los. Thaum dhau xya hnub lawm, Lanpas thiaj li muab tus ntxhais yau Laxees uas zoo nkauj tshaj plaws no rau Yakhauj yuav ua niam yau, thiab Lanpas tseem muab ob tug ntxhais txib rau Laxees thiab Le-as nkawd. Yog li ntawd nyob rau hmo no, Yakhauj thiaj li tau mus nrog Laxees pw lawm tiag, raws li nws txoj kev npau suav. Tiam sis Yakhauj tseem tau ua Lanpas qhev xya lub xyoo ntxiv, pab rau Laxees tus nqi tshoob na. Thaum lub sij hawm Yakhauj tau yuav nkawd ob viv ncaus lawm, kuj pom tau hais tias Yakhauj hlub nkawd tsis ncaj ncees, rau qhov Yakhauj hlub Laxees dua li hlub Le-as lawm. Qhov ntawm no yuav ua teeb meem rau nkawd ob viv ncaus thiab Yakhauj lub neej rau yav tom ntej na. EP no xaus li no xwb os, npaj siab tiv tam kuv ntxiv mus na. Ntawm no yog ib zaj uas muaj tseeb tiag nyob rau yav thaum ub ne yom. Ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg os.